rigereria bono nigo tugochaka norobotiro kubwatia somurikita Polonari Sakama agutumanyanga nigo bono chiamate ibere chikwenekia bose chikendete kwenekia okungusana na kwendemero hase ensemo ye ekenyoro kia muobo ewodia bo chitendere bungi abo machoge chache county ya Kisii hase babudria serikali guyasona nigati na kwenekia huna nkoba konyere kuganya no mochando yo asobwango kujoji murara muse igondo mwana Samuel Lianga oyo tayo bono ni gongo teba ngantu isanegeti ni eruri ya ruwa seri tukoriare ekina kiarero na batoroje ngana batoragende koto babil because iko kebwate all the documents necessary ketari ngekoruri kunga Samuel gare registered ni trust ya chi dependent cheito kebana igonkumitie ekerumo gakone atoe atutigire tubuli mubwaito tutoe agatoe ibintu byonsi magoka itu na abana naende keronko nyora bona kuruku muteneneri bono njitingisaniti negente ikikiana chunga yombi yakiana chu abagaka ekotinja njato eteribaga tukagenda saba abagayani ekero tuigita saba abagayani tuakwanete tukagambe gendeka asubwagari lakini korengana n'abagaka bari babagayani nabo barigete report goche koti ya busongo koti wani gocha ogembo koti waninga ekeno mugondo no yo Samuel kingegente kinkiango kikiaera inki ngakitoko babarindinane na kitenganyo robole mu bwatire mugako ne batete buya inkabe kworo muno mongino mona kana abege kwa muno mongino mona ko tabuwa na arindite inkinko rendero bone mu bwomo gako obole mu bwatekere gento nomubira ne title deed mabu na bekworo kire boronge pimnanga nakie tubole mu kuchete bakagwaswa roje into bwate atrite mutu katwara na ne map ne title deed nyane esachi no ire kiregento no kire yani obwate kiregento go ngantu isanegeti nengencho chachi ngatich alurie kina seri tukuriare ntweto bwate title deed erie goteba yobolemo naende ntobwate nonye nukwaka ngwaka turuburi mubwaituntu ntobwate into kirikendege kuruku esachi ne mabu ngotebere naende na nonye niga gwese kina kere ebintu ebitwasabiru twabirire na obire bona baba guturukanga n'abateneneri twarenge otukumeti batatageti gosuka na barabu bato amasikani nintu toire nawe ni cyomberuki ataniga igobare igana gitemunga ya Samuel ekerana na nyanacha agateba nyakonyiria mpaka ngakia kurumo akugoro gusipiense nemonga emineti ngaga ekabisi getikaraga keko akuna cha bantu babironye babwate chinyomba ibira akuna che emonga onyakuria engakiare moyo lakini ekara kure omonge yairanira abantu aba bamwete bona machabu na ringekero rekina kiare kuna chua atuanyora ge kuna chunga ngemonge gusasaya nigare ateneneire naba abantu aba Samuel ngabanye tenenete teria kwabo one gente kiya tuichani twakuminga ngai gente kina babiko na chuka bire kiagera abanyana aba mbabwate taito titio mwaka nyene na ne namba yobulimo ne rororo